e preparação vai hopi bom e hopi não for de hopi se promedia acaba tata hopi entusiasma não tata tem gana não tata que é echt trabalhar o projeto aqui para não é tão novo pessoa é tão 20 horas para nos produzir e criar algo. Dus e para não é tata ok maneira conosco vai pero toh cultura e maneira bisa e energia e vamos dizer positivismo trazite e hopi não que também a criar e produzir vamos dizer algo hopi bonita. Dus mita hopi orgulhoso de nang e mita bisa ku mita looking forward pa e tour e mita seguinte aina de colaboración ku Drazans ku Prince Bernard Culture Fonds e tour e mita persona nang ku echt yuda nos e pebiaki. Ik denk van niet. Ik denk niet dat het proces moeilijk was. De eerste paar dagen hebben ze uitgeprobeerd en gingen ze onderzoeken met het thema. Het thema was geheim. Op de eerste dag kregen alle spelers en de theatermakers het thema te horen. Maar het is natuurlijk een heel kort project. Dus in 4 dagen moet je iets maken. En je weet dat je donderdagavond gaat presenteren. Dus hoe dichterbij het kwam, des te zenuwachtiger de spelers soms waren. Maar iedereen was op tijd, iedereen was elke keer daar. Dus volgens mij was het een goed proces. Yeah. Lo qual bo a wak a wenoci, e lo qual nos lo presenta tambe den e corto futuro, te pide nan chiquito. Kit passando ta algo totalmente diferente. Corsou, Aruba, tur di nos, tur is nan ta benindo junto. Nos a cominsa un movimento di lanti onde nos ta armando tur cu ta talenta arriba isnan. E mucina aki, cu ta studiando, a wonan tin un lugar, a wonan tin metas. A un antin proyecto nan y es sei ta historia, ya con nos ta por fin escuchando en necesidad de arte. That's the story. Está ta hobby interesante en horno se llega el primer día organización aduna nos manera hints nan de que con nos mestre traja nan no aduna nos nada escribí y de verdad. Ora nós vamos split em diferentes grupos, de verdade, é muito não mais ajuda a escrever a história aqui. Saque nota de nós, adultos, saque de não. E sei que é importante, o qual gosta assim tanto a noite, a pessoa é young, é novo, e sei que nós temos que trabalhar em Bajere, ok? Nós estamos fazendo tudo possível para organizar costan entre e istanan e tamen mas evento nan, pero e movimento comisa acaba e bala a caife de zero arriba e tabiniendo bo e seite e duche di ture saken, e seite. Ya, e mensaje pa juventud lo siguiente, ora bo studia actuación, ora bo bainan clas nan di aqua, e no tur ora e sei que men kubuta bai bir un actor, no, pero bo bai bir un abogado. E ora botou um abogado, botou que apresentava o caso. Botou vir um banqueiro. Então, ora botou papia com o cliente, botou mesmo saco com papia. Botou vir um salesman de seguros ou de qualquer coisa. Botou mesmo saco com comunicar. Arte da comunicação. E da comunicação fez o passado, na AU e na futuro. E da sei pelo qual está passando. Ora nos faz less para muita. Nós estamos fazendo less para uma comunidade. Hopi mais grande com arte e com um futuro hopi largo.